Hola amigos, estamos aquí en un video nuevo para mi canal con unos amigos. ¿A quién se le ocurre esa por acá. locura decir, hola amigos, estamos en un video nuevo y entonces Ajá, ven, es que mis amigos, estamos aquí con este nuevo video. es que yo no soy una copia de Fernán Flo, hijo. Déjenme el video, pero no. Sí, así dice. Todos pues por eso todos. Si lo mismo tiene que ser La pinche gente dice así. hola. Espérame, eso estoy haciendo. Tiri, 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 tiri. Póndelo en la imagen, mira. Visita, güey. Bueno amigos, miren cómo fuma el palo. ¿Cuál palo? Se desapareció el palo desgraciado. ¿Qué lo hicieron, Víctor? Eso lo quito. Eso son malos. Ve. Como cuando, Ay, como cuando no tenés el cohete. Si no le dan like a este video, le va a salir momo a las patas. El último. Mira. Amado, a mí me vas a pasar eso. Mira. A la que sí. Espérate, Marcos. Crea más fuego. Este que poder. Verga. Algo que sí. Wow. Es que no pueden dejar de ser malcriados, va. Vamos a hacer esto más grande. Y más grande. Y estuvo así se va de chupacabra. Bueno. Denle like a este video y suscríbanse. Miren ese cabal. A ponerlo. Cállate, hombre. Se me olvidó poner mi intro. No ven niños. Ey. Esa es la estrellita. Esa es una estrellita casera, vos. Ese es el juego de Chimuelo. Pero que no le vayan tanto, si no le va a quedar así. Ese es el juego de Chimuelo. Miren, ve, esa la del jueguito de Harry Potter. Chavi, hasta Lucita, ve. Esa es una estrellita casera, bro. Oye. Jack. Va a encender más. Bueno amigos, haré mi intro porque se me olvidó hacer esa pinche intro. Y Marco. Hagamos conejo asado. Cocinemos el conejo de por allá.
Bueno amigos, para ver que ya se está apagando eso. Va, les recuerdo que si están viendo este video, a mí y a este bicho feo de por acá, no sé si lo verán, y a ese de por allá que está escondido entre los palos porque no quiere que él... Así se caliente. Va, es que más loco, más loreto no puede ser. Voldemort. Va. Miren, guachen. Tenés, grábame haciendo esto. Tenés, grábame. Espérate. Soy. Miren a Voldemort. Calamar. Esta es la combinación de una muerta de Voldemort y calamar. Va. Me muero. Órale. Se me apagó, pero por suerte lo tengo encendido. Va. Listo. Volvimos a la acción. Así se calienta el trasero. Va, les recordaré amigos, antes de que este bicho de acá apagara el juego. Va, ahora este bicho de acá y este de acá no han aceptado, pero nos vamos a poner retos entre nosotros. Ustedes tienen que poner retos y los retos con más like van a ser los retos que vamos a hacer. Y con un like nos hacen ricos porque aquí estamos pobres. Hey. Guachen pues, estamos pobres, en una cacerolita lo estamos haciendo. Ay, pinche vuelta. Miren, ese es el tamaño carro que tenemos, ve. Buenas noches. Buenas noches. Se me rompió la camisa. Matamos. Y aquí me da mucho. Estamos pobres. Señora, deje de molestarnos. Como estoy borracho, estoy fumando. Donaciones para la caridad. Cállense, hombre, no digan esa palabra. El del fosforito. Así. ¿Ves? Con la cosa. ¿Qué tal si lo hacemos en mi casa? ¡Bombero! Así son los bomberos. ¡Ay! Y arreando pollo están. Así de calamar. Ey, ¿qué tal si lo vamos a hacer? Ey, ¿qué tal si lo vamos a hacer para mi casa y hay más leña? Y lo podemos encender ahí, pero con... ¿Tenés hijos? No, ¿ustedes tienen? ¿Va? Vamos. Todo chévere. Chavera. Ah, vaya, listo. Listo, calisto, dicen nosotros. ¡Ey, mi skin! Bueno, aquí vamos por las lucitas. Va. Y en todo eso que preparamos eso le pondré pausa y pondré a cargar el cel. Bueno. Ahí voy. Amigos, lo lamento si me ven con el pelo tan largo, no me lo corto. Bueno amigos, el video va a terminar gracias a esta mujer que no me dejó prender otra vez la fogata, supuestamente. Pobre, la fogata. Pobre, no sé si la verán ahí por atrás. Ya está regañando. Bueno, adiós amigos. Feliz noche.
Bueno, mejor feliz día, amigos. Feliz día, amigos. Si lo están viendo el día, en la noche o feliz mañana. Ya, no sé a qué hora estarán viendo este video. No sé si lo querrán ver. No sé si no se pueden salir porque el teléfono está lagueado. O no sé. Pero bueno, que les haya gustado el video. Termina ya. Lamento, le diré a los chicos de que no podremos hacer la fogata. Tal vez mañana, más noche, porque ahorita son las 10:24. Bueno, espero les haya gustado el video.